Good morning, pungkaham jotono. Eke sal kesamani bisingtui tini bari oki sapai mui kutung rokai na hen pai mani oro ke mairung mairak to kai malia ga jaga mui kutung klai sinaita kuapal buhang ka satomora aro mogadam rokai nai ke sakumra beleso borok kai sinaita hingke sasa rok tongo hingke tabo ke kisa garden na lekina moke phung nifano views kisa kusung jarao naikamuka pink color gulab naidi ajaga hingke ajaga teibo color ni tongo naro ajaga pink color ni gulab belai naitaka barsak yang hingke zainarus amo ke jobab mo tuma color hin misti color siliaka naitoka abo hingke godok gidehin amo kai tekaisa hingko sotro bongol dehin belai naitoka bar tongo tabuk ni season o abo ke belai naitok hingke pari tongka kaini yang tekaisa bakak hingke mo hingke kumsadu bo hingke naitoka bari tongo barfano wati rok hingke tebo barpang kamata hingke ta wati faino kisa kusung ke barsak teiga tola rokono mo keto kaijak jajak no ase abono sini garden o kaham kaijak ya haipano naidi aro kumsadu mo belai naitoka kayada nok kinaro mo hingke red color ni joba khum aro eko bahai color bo tongo mo hingke kufur color ni white color ni tamo kumsadu kwbang sasaijak aro tei kaisa hingke mo ke gulab rose nadi yellow color naitoka bubar tasuk bangtaia mo hingke tei kaisa hai chikon kaijak tei kaisa color naidi abo hingke naidi mo khai bini color no mo hai dal bidal hede kaisa jaga se mane toma color mix wngjak naithok mata naithogo haifano kisa kwcham hai ni tongo tomato barui tongkha thainai ta tomato barjak hingke mo hingke pata bahar scenery bufang kotorma wngkha hingke mo khe taipung chana ojona tangkha godok rok taipung gantia hingke o kuchu rok bwthai kwbangma si naidi bwswk naithok tongkha bwthai tabuk hingke paithak ni kum koi rok bidahan toma hinmo mobo maar khe baro tash khe baro tini bolong aswk nangthung jotono no hambai.